بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ӏумдатул Ахькам чохь Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дуьйцуш дара вай, сифату ссала аьлла подглави чохь дара вай. ТӀаккха 92-гӀа долу хьадис дара вай дисина, хьаэца дезаш, и, иншааллахӀ, уьш дӀахьур ду вай. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنه, Ӏабдуллас дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезира шена аьлла: أمرت أن أسجد على سبعة أعظم. Сийлахь волчу АллахӀ Дала амар дина шена сужуд дечу хенахь ворхӀ меже тӀехь де аьлла. ВорхӀ меженца де аьлла. على الجبهة, хьалхара йолу меже, иза хье бу аьлла цо. Иштта и куьг хьажийна цо. Куьг хьажийна цо, и шен маранний хьенан юккъехь иштта куьг лаьцна, иштта шинний тӀе а лоцуш, и мар, хье цхьаьний буй хаийта, Делан Элчано тӀе куьг айдина, куьг хьажош аьлла цо иза. ШоллагӀа дерг ши куьг ду аьлла цо, то есть шоллагӀий, кхоалгӀий хуьлу-кх иза, ши куьг, ши меже ма яй уьш. والركبتين, цул тӀаьхьа ши гола ю аьлла цо. ТӀаккха иза йиълогӀий, пхиълогӀий хуьлу-кх иза меже. И وأطراف القدمين, и тӀаьххьара йолуш йолу, иза шин кога буьххьиг ю аьлла-кх цо. И шиъ ялхалгӀий, ворхӀалгӀий, ворхӀ меже ю-кх уьш. Ши коггий, лахьара ши коггий, ши голий, ши куьггий, и хьейий. И мара а цу юкъе богӀуш бу. Дукхах болу Ӏеламнаха аьллачун царний, и мара а цу юкъе богӀуш бу, мара вахьа Ӏотта безаш бу сужуде вахача. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна хьагойтина сифат ду иза, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена Дала амар дина оцу сифатца царний аьлла, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьа ма-даллари, и сужуд дан дезаш ду вай, и иштта ца дича кхочуш хир дац иза. Кхочуш хир дац, цундела Ӏеламнехан барт бу и сужуд ворхӀ межен тӀехь ду аьлла, амма царна юкъахь къовсам баьлла, и ваджиб ду, иза мел йолу меже вахьа йиллар, я суннат ду аьлла. ТӀаккха дукхах болу Ӏеламнаха аьлларг, мазхӀабаша, имам Ахьмади мазхӀаб цу тӀехь ду, иза ваджиб ду аьлла. Иза вахьа ца йиллича кхачам хир боцуш, и сужуд кхачам хир боцуш, и мел йолу меже вахьа ца юьллахь цо лаьтта. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха алам аьлла, хье бу цигахь коьрта берг аьлла, хье вахьа тоьхчахьана кхачам хуьлуш бу цунна аьлла. Амма шен аьтту а болуша, шен дегӀаца паргӀато а йолуша, цунна бакъо яц, цунна бакъо яц и сужуд иштта ца дан. ТӀаккха и окху хьадискахь вайн хуьлуш болу пайда, вайна билгал долу и Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дешна тӀетевжина, шена Дала амар динера аьлла. И амар дина хилча, иза ваджиб хуьлуш ду, Дала амар дина долу хӀума ваджиб хуьлуш ду, цундела вайна ворхӀ меженца сужуд дан дезаш ду вай. ТӀаккха и шоллагӀа дерг, окху хьадискахь вайн гуш дерг, и мара оцу хьецани юкъе богӀуш хилар. Хьецани Делан Элчано тӀе пӀелг хьажийна дера, и мара цу юкъе богӀуш хилара билгал ду вайна, и шен аьтту балехьа, шен аьтту мел хуьла, и мара оцу сужуде вочу хенахьа, хьецани вахьа Ӏотта безаш бу. ТӀаккха окху хьадискахьа цхьацца пайданаш го вайна, тӀаккха окху хьадис тӀера, окху хьадис тӀе тевжина Ӏеламнаха, кхин хьадисашца царний болх баша, оцу сужудана мегаш дерг, ца мегаш дерг билгал даьккхина. Хьалхара дерг, вай эр дерг, иза, масалан, цунний латтана юкъахь лаьттахь Ӏиллаш хӀума елахь, куза хуьлийла иза, патарг хуьлийла иза, башхалла яц, масалан, я плитка хуьлийла иза, цун оцу адаманний, цун сужуд, цун хьений, оцу латтаний юкъахь хӀума елахьа, галдаьлла хӀума дац иза лаьттахь Ӏиллаш елахь. Лаьттахь Ӏиллаш елахьа, и оцу латтаний хьуний юкъахь хӀума хилча хӀума дац. Амма шен и сужуде вочу хенахьа, и шен хье буй, шен куьгаш тӀе вахьа билла мегаш дац. Цо и шен шин куьг тӀе, и цхьаболчара доккха ши куьг йист-йисте тӀе а тӀагӀийти, и оцу шен шин куьг тӀе сужуд доккху цхьаболчара. Иза цунна сужуд кхочуш хир дац, хӀунда аьлча и ши куьг а сужуд дан дезаш вара, и шен хьеца а сужуд дан дезаш вара. И цо хье шен шин куьг тӀе вахьа диллина, цундела цунна сужуд ялх меженца бен ца хилла, и цундела цунна сужуд кхочуш хир дац. ТӀаккха шоллагӀа далахьа, И кхоалгӀа долуш дерг, оцу сужудехь долуш долу хӀума, иза, масалан, хьан дегӀа тӀехь йолуш йолу бедар юй, хьан дегӀа тӀехь йолуш йолу бедар, коч хуьлийла иза, я пхьош хуьлийла иза, масалан, куьг тӀера, я, масалан, куй хуьлийла и коьртахь болуш болу, оцунна царна, оцунна тӀе сужуд дар нежелательно ду. То есть макрух ду иза, цу тӀехь, масалан, хьайн куй дикка вахьа а оьза, хьайн хье дӀаотталур боцчу агӀора сужуд дан макрух ду, имам ШафиӀи мазхабехь ма и цо сужуд галдоккху, цо иза хьарам ду, дан мегаш дац, иза оцу куй тӀехь сужуд дича, цунна сужуд кхочуш ца хуьлу имам ШафиӀи мазхабехь. Имам Ахьмади мазхабехь иза нежелательно лоруш ду, то есть хьайн аьтту балехь и куй хьалаайбо беза, я аьтту балехь пхьош, масалан, хьалха дӀататта беза, хьан дегӀа тӀера, масалан, и пхьош хьан дегӀа царна ма бай, и цундела цу тӀе сужуд дан бакъо яц вай. Иза макрух ду, нежелательно ду иза. И цундела, и, масалан, зудчун йовлакх хуьлийла иза, масалан, шен йовлакх цхьаболчара вахьтаттина, шен хье дӀакъайлалла, масалан, дӀакъайлабоккхуш вахьтаттина хилахь, иза жима хьалтатта деза, хье вахкхийта безаш бу кузан тӀе. И тӀаккха и юха шолгӀа долуш долу вайн пайда, оха хьадискахь, кхечу хьадискахь деана иза, вай хьахдича дика хир долуш долу хӀума, и хӀора меже вахьтухучу хенахьа шен по очереди вахьтуха езаш ю иза. Масалан, вайна Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Дауд, Тирмизи чохь а, Насаи чохь а, имам Ахьмада далийна хьадиса, Абу ХӀурайрас дийцина долу хьадиса, шаьш сужуд дечу хенахьа, эмкало санна лаьттах вахьа ма детталойла шу, боху цо. Эмкал санна лаьттах вахьа ма детталойла шу, я эмкало санна сужуд ма дойла аша, «فليضع يديه قبل ركبتيه», аьлла, оха хьадискахь билгалдаьккхина цо, шайн ши куьг хьалхо вахьа тухийла аша, когаш елла аьлла, то есть голаш елла. И цундела Ӏеламнахана юкъахьа къовсам баьлла, оха хьадисашна тӀе а тевжина, и ша сужуд дечу хенахь эмкало сужуд, эмкало ма дарра сужуд ма дойла аша аьлла ду хьадис тӀе а тевжина, Ӏеламнахана юкъахь къовсам баьлла, муьлха ду цо дуьллуш дерг хьалха вахьа, я ши куьг ду, я ши ког бу аьлла. Амма и цхьадолу хьадисашкахь билгалдаьккхина Делан Элчано, и муьлха дерг ду цигахь дилла дезаш дерг. И оха хьадискахь, вай хьахдина долу хьадискахь, Абу Дауд, Тирмизи чохь деана долу хьадискахьа, цо шен ши куьг хьалха вахьа дуьллийла аша, когаш елла, голаш елла а боху цо. И цундела вайна билгалдолуш дерг дуьххьара сужуде воьдучу хенахь гӀолехь дерг. Шеко яц, къовсам бу цу тӀехь. ГӀолехь дерг ши куьг хьалхо вахьа диллар ду сужуде воьдучу хенахь. Цул тӀаьхьа ши гола вахьа юьллу цо, цул тӀаьхьа уже шен тӀаьххьара корта вахьа буьллу цо, то есть шен хье вахьа буьллу цо, иштта порядок царна вахьа гӀур ву иза сужуде воьдучу хенахь. ТӀаккха иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз юкъера сужуд хьахдира вай оха хьадискахьа, сужуд дуьйцу хьадис дара хӀара. Сужуда муха дан деза, цунна муха гӀиллакх ду оцу сужуди, и сужуда цунна дозалла, и сужуда Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «أقرب ما يكون العبد إلى ربه فهو ساجد فأكثروا فيه الدعاء», аьлла, иггур Аллахьан, иггур герг, лай герг воьдучу меттиг сужуд ю шуна, аьлла цо. Земной поклон ю-кх иза гӀазкхийн маттахь аьлча. Сужуд ю шуна, иггур Аллахьан гергахь волуш меттиг сужуд ю шуна, шаьш сужуде дахача, дуьӀанахь садовлийла шу, боху цо. ДуьӀангахь садовлийла шу, дуьӀанаш дойла аша сужудехь, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.